Tikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino, ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi Facebook page, osayiwalanso Times Radio. Ndafikanso ndi programu ina ya Times Exclusive imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana kuti timve nkhani zosiyanasiyana. Programu imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints, ndipo leronso muli ndine Wonder Msisya. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Ndikulandireninso pamene tikupitirira ndi program yathu ya lero ya Times Exclusive, ndipo tsopano ndikuoneseni mlendo wathu. Mlendo wathu ndi bambo Bon Kalindo, amene ndi a director for youth ku chipani cha UTM. Ndakulandirani, Akalindo. Ndathokoza kwambiri, Awanda. Ndithokoze kuti ntakupemphani kuti ticheze mpulogalamu iyi, mwandivomera kuti mubwere pano kuti tikambe nkhani zosiyanasiyana zimene zabuka kunjaku. Inenso ndithokoze Times chifukwa chondiyitana kuti Amalawi azamve zenizenizo. Chabwino. Ndithudi. Ya, Malawi ido akuyenera kuti amve zenizeni chifukwa kunjaku kukambidwa nkhani zambiri. Maka masiku ano ama social media pamakhala nkhani zambiri. Tiyambe ndipo kuti tifuna tisiyanise. Kodi Bon Kalindo amasiyana bwanji ndi Winiko? Ndithokoze kwambiri chifukwa cha funso limenelo. Ndi funso labwino kwambiri, ndipo mwinanso izi zithandizirapo kuti Amalawi ena amene samatha kusiyanisa pakati pa Bon Kalindo ndi Winiko adziwenso lero. Bon Kalindo ndi wandale. Bon Kalindo ndi munthu wopita ku sukulu. Bon Kalindo is a family man. Bon Kalindo is a responsible person, pomwe Winiko is a character. Winiko ndi wopanga zisuzo amene sanapiteko ku sukulu, amene si wandale, ndi character imene imangolankhulira anthu, kapena munjira ina tinganene kuti Winiko ndi activist amene amalankhulira the voiceless. Ndikusiyana kwake kumenekoko. Sono mwina panopa mukulankhula nanene ndine Bon Kalindo, koma pali nthawi ina imene mundifunse za Winiko, ndizayankhanso ngati Winiko. Koma mukandifunsa za Bon Kalindo amene ndi wopita ku school, amene is a family man, amene ndi a politician, ndiyankha za Bon Kalindo. Nditi kusiyana kwake ndi kumene koko. Ndiye tikamakamba nkhani tizifunsa amene mwaneneramo, tizifunsa za Winikoyo komanso tizifunsa za Bon Za Kalindo. Bon Kalindo. Chifukwa padakali panopa Bon Kalindo, ndiyokuti pali nkhani imene anthu ambiri akukambirana kudzera musewero limene mwangochita posachedwapa. Ana akumpanda. Ana akumpanda. Yes. Musewero la ana akumpanda, Winiko amene ndi character amene mwamfotokoza uja amapereka uthenga kwa chiwiri kwa president a dziko lino, Dr Saulos Chilima. Munene kuti amapereka uthenga kwa mtundu wa Malawi. Kwa mtundu wa Malawi. Ndiye udazakhuzako ku utsogoleri. Ndiye adayankhula mawu. Amati chani kodi Winiko? Winiko uja ndi munthu amene musewero muja ndi supporter wa Chilima, ndi supporter wa Tonse Alliance. Ndiye kumuzi kwawo Winikoyo amatchedwa kuti Chilima. Anthu omuona mu community mwawo, chifukwa cha kuthamanga kwake pandale, chifukwa cha chidwi chake pandale, chifukwa cha chidwi chake ponena chilungamo, kumuziko anthu amamutcha kuti Winiko. Ndiye musewero muja Winiko uja akuwauza mtundu wa Amalawi kuti, "Ai, ine kumuziko ndimatchedwa kuti Chilima, koma Chilima uja, uchilima uja wandipwetekesa, chifukwa anthu zimene amayembekezera kuti Tonse Alliance ikalowa mboma si zimene zilipozi. Akuti mmene alowa mboma, malo mokuti achite create 1 million jobs, akulanda njinga za moto. Malo mokuti achinyamata akhale empowered, lero zinthu zija sizikutheka." Ndi anthu akuvutika kuti pa ground sipali bwino. Ndiye ndikakumana naye Chilima, chifukwa cha iye uja Winiko uja amatchuka kwawo kosekuja kuti ndi Chilima. Koma si Chilima. Si Chilimayi, koma chifukwa cha anthu amangomutcha kuti Amakonda za Chilimazo. Za Chilimazo, chifukwa cha useriousness wake komanso chilungamo chake mmene anayimirira Malawi nthawi ya kampeni, anthu samamutcha kuti Winiko uja ndi Chilima. Oti ndizomvetsa chisoni kuti anthu ena sewero lija sanalionere lonse, angotapapo pokhapaja pa Chilima. Koma akalionera sewero lija, ndi sewero labwino kwambiri limene likuwauza anthu kuti kodi Chilima ndi ndani. Chilima ndi wolimba mtima, ndipo anthu akayembekeza kuti mmene boma lilalo latengedwa chonchi, mmene tonse ili mboma, zimene amanena Chilima zija ziyambidwa kupangidwa implement. Ndi anthu ayambano kumunyoza Winiko uja. Ndiye iye uja akunena kuti aya, ine ndizakakumana naye Chilima, ndizamuza kuti blind fool zako, utenge zina lako. Tikanena kuti blind fool zako, ndi tikutanthauza kuti iwe ndi munthu wothamanga magazi kwambiri. Iwe ndi munthu wothamanga. Inu simulambe mwambapo munthu akumane kuti, "Ei, koma iwe wakwanisadi kupanga zimene blind fool zako, iwe munthu wochenjera kwambiri." Blood fool. Blood fool kusonyeza kuti Magazi. wothamanga magazi. Mukunipesa now anthu ena amene Nde akuti chani Winiko uja kumapetoko? Akuti akakumana iye ndi Chilima, chifukwa Chilima amachita zake, zakumana ndi Chilima weniweni, mwene wake wa dzinayo, azamuza kuti abwera uzatenge zina lako, likundisoyesa mtendere kutiko kumuzi. Winiko uja ndiye anthu ena amene sakudziwa kuti kodi akati drama ndi chani, akati comedy ndi chani. In the world, pa dziko lonse lapansi, ngakhale ku America, ngakhale ku Britain, ngakhale ku South Africa, anthu amajoka ndi president. Taonapo ife ma artist mmene alili ngati Chaponda uja, comedian, joking with Trump, joking with Joe Biden. Koma kumalawi kunoko, when you want to joke with your president, it is an issue. Mokuti amene uja, character uja, atayankhula zimene zichazi ndi zamusewero basi. Anthu ena chimene akuonapo, akuona kuti okay, Winiko akuyankhula musewero. Mwina Boni Kalindo uja akumugwisa ntchito Winiko kuti akayankhule uthenga umene uli ndi Boni Kalindo. Yeah. Boni Kalindo ndi munthu wina wosiyana. Boni Kalindo alibe mavuvu ngati mmene alili Winiko. Winiko tu ndi savage itu, ndi wamavuvu kwambiri, koma Boni Kalindo is a cool person. Kuteko pano pamene ndikulankhula pano, ndine Boni Kalindo, koma uja ndimamulongosola uja, ama uja ndiye Winiko. Nde zimene akuyankhula Winiko zichi ndi zamusewero basi. Sikutinso pakhale kuti mwina Winiko uja anatumidwa ndi Boni Kalindo somehow kuti akayankhulire kuti agwisa ntchito sewero koma kufuna kupereka uthenga. Ndinene kunena kuti oyimba, opanga zisuzo, ma comedians, ma poetry, amene amapanga poetry, anthu amene ma poet, anthu amene ajawo ndi nyali ndi muni, ndi ma activist amene amangolankhula chilungamo. Ndipo palibe artist in the world amene amanamapo, because zimene amavala zija imakhala true reflection oti zimene akunena Winiko zija ndi zimenenso zili pa ground. Kunena kuti pa ground sipali bwino, inu mwamvapo mawu amene kuti pa ground sipali bwino, ndiye Winiko jakunama ngati. Vuto limene lilipo kuno ku Malawi ndilonena kuti tidakakhalabe mu nyengo yochita worship atsogoleri, kufuna kupembeza atsogoleri, kufuna kubisa chilungamo. Kuti safunika kumapembedza. Ayi, olo Chilima yoto amanena kunena kuti osaopa, amanena nthawi ija ya kampeni kuti osaopa, dziko lindi lathu. Sono Winiko uja akungochita implement zimene Chilima amanena kunena kuti dziko ili si la munthu. Oti tu dziko la Malawi ino si la Chakweratu iya, dziko la Malawi ino si la Chilimatu iya, dziko lino ndi la Malawi. Aja angokhala kuti adalisidwa mwapaderadera kuti asogolere mtundu wa Amalawi. So pano pamene pali vuto ndiona kuti Amalawi tili ndi tendency, tili ndi tradition yobisa zinthu. Sono Winiko kuti samapanga zimenezo, Winiko amangophwasula kukanena chilungamo. Mutapanga chonchija sewero limene lija, anthu amene amaona ena kuti iya, ili ndi sewero, ena amati, "Ah, koma mwina nkuthekabe pali uthenga wapadera." Mwalandirapo feedback iliyonse kuchokera kwa Achilima ataona sewero limene, kuti ayankhulapo, apikapo ndemanga yawo ina iliyonse? Kwa amene sakumuziwa Chilima kuti ndi ndani, akhoza kumangobwebweta. Chilimatu is a humble person. Chilimatu ni munthu wokuti anapita ku school. Mukamamva history yake, anapita pakana ku Chancellor College, posachedwa pano anakachita graduate ku UK, kusonyeza kuti munthu uja mmutu mwake is very sharp. Ndifa chama auza mtundu wa Malawi omwe kuti ine ndimaganiza bo heavy, ndimaganiza heavy. Chilimatu sanandiyimbirepo ine foni, ndipo ndikudabwa kunena kuti inu awanda Msisha, nditakulakwirani inuyo. Angabwere ndi ng'ono wanu, angabwere ndi abale anu kuzana kuti apepeseni awanda Msisha? Akuyenera kubwera ndi Wanda Msishayo. So chimodzimodzi mu nkhani iyi, anthu ena athamanga amene akuziona ngati iwowo ndi ozindikira kwambiri mu UTM kuposa azinzawo, kunena kuti Winiko akapepese, ndi amufunsa munthu wolakwikatu, chifukwa chene sindingapepese malo mwa Winiko. Ineyo sindingapepese malo mwa Winiko. Ndiponso tu Winiko jali solakwa ye, olakwa ati ndi Kwathu Drama Group, because iyeyo ja ndi character la musewero la Kwathu Drama Group. Amene anayenera kubwera ndi gulu lonse la Kwathu, muliyitane kunoko ndi lizapange play ija munomwe mu studio, anthu alionere. Ndifani mafuna ndifunse kuti ndikapeze mwayi bwanji woyankhula ndi Winiko? Winiko fa apapa ndikuyankhula ndi Boni. Mukulankhula ndi Boni Kalindo. Amene akumatha kumfotokoza ko Winiko. Winiko, eh. Nakakonda nakapezana ndi Winiko kuti mwina andiuzekonso kapena Winiko amamuziwa Boni Kalindo. Winiko samamuziwa Boni Kalindo. Koma Boni Kalindo amamuziwa. Boni Kalindo amangomuziwira Winiko ma TV ndi masewero muja. Ndiye mutamufuna kuti Winiko uja anthu amudziwe bwinobwino, itanani Kwathu Drama Group ibwere munomo. Pamene ndingathe kuyankhula ndi Winiko. Ndimutha kulankhula ndi Winiko, koma ine ndikungomulongosola Winikoyo malamo kuti ndikuthandizeni. Chabwino. Yes. Chabwino. Ndipo tu Ndiye mwati achilima sanadandaule, sanakuyimbireni kalikonse? Ah, inuyo, Chilima amene mmamuonera muja ngamataye nthawi yache kumathamangisa magazi ndi sewero isi. Those are jokes. Komanso those jokes, mmajoko mujaso muli nkhani imene mujamo zimene zikuwauza Amalawi kunena kuti apo sipali bwino, apo sipali bwino. Tsono vuto la Winiko ndilonena kuti iyeyo samatha kubisa chinthu. Komanso ti ndikuwuzeni, kodi Winiko yotu ndiye ineyo amene ndimavala character ya Winiko ndi ineyo. Anthu kuti azindidziwa ineyo, kuti azimuziwa Boni Kalindo, anamuziwira ku Winiko. Ndipo a UTM, mmene UTM imayamba, anaziwa kuti uyoyo Boni Kalindoyo amavala chigoba cha ndani? Cha Winiko. Ndi character ya Winiko imeneyo, anakondwera naye. Ndiye leroli Winiko chakamalankhula chilungamo, chifukwa choti ali mu Tonse Alliance ndi asalankhule chilungamo? Ndiye inetu I am a different person altogether. I'm not the type of a crop of a politician who pretends. I don't pretend. Ine ndimangolankhulapo chilungamo. So pamenepopo pamene nopakusokoneza. Winiko akamayankhula chilungamo, chilungamo chija chizikhala cha Winiko cho cha Boni Kalindo now? Because apa you're saying kuti you are a serious politician. Yes, you just mangoyankhula zoona. Mokuti mutha kubwera apapa kuyankhula, ndifunse ndifunso chabwino. Ndifunseni. Ngati Boni Kalindo, mukuziona bwanji zinthu mmene zikuyendera mdziko muno? Ine ngati Boni Kalindo, zinthu mmalawi munomo sizikuyenda bwino, ngati Boni Kalindo. Ngati politician, director of youth wa UTM. Yes. Komano ndiye alankhulira kwambiri kusayenda bwino kwa izi, ndiye lankhulira kwambiri achinyamata, chifukwa choti ineyo mundalemo ndine wamkulu wa chinyamata wa UTM. Ndiye achinyamata ku UTM takulemberani kalata, akuti Banyamulenge, akuti mupepese inu ngati mkulu wawo. Mulibe khalidwe olankhula kwa akuluakulu, mumanyoza a president anu amene amakuyankhulirani Winiko uja. Banyamulenge ku UTM kulibe. Banyamulenge ndi gulu la few individuals amene ndikuwadziwa mayina awo, amenenso ndili ndi ufulu woti ndiyatchule pano pa program pano. Mwatchula? Ndiyatchula. Ndi ndani? Cholinga chawo akufuna kuti ati atenge udindo wa national youth director wa UTM, meaning kuti afuna atenge udindo wanga. Banyamulenge ndi gulu limene linayamba ngati media team ya Ya UTM. UTM, eh? Koma mkatimo ali ndi ma agendas yawo, chifukwa chakuti ku UTM tili ndi policy, a deliberate policy yowachita involve achinyamata komanso involve magulu ena amene timatcha kuti ma affiliates, amene timagwira nawo ntchito poona kuti Chilima akufuna kusintha ndale za dziko lino. Anaona kuti amene amaphinjidwa kwambiri ndi achinyamata, ndiye tiapase mpata kuti azitha kuchita express their feelings, their views. Now anthu ena akuchita abuse the policy kufuna no kuchita advance ma agendas yawo. Poli nyamata amatchedwa Julius Jere. Julius Jere amapanga za IT mu office ya president, akamawuza anthu choncho. Ameneyi ali one of the Banyamulengezi. Muli Flodekis, mwana wa Kamlepo Kaluwa, amene amakhala ku South Africa, akuoneka kuti akuchita advance kuti akhale 1 MP wa ku Zingwangwa, 2 afuna akhale national youth director wa UTM. Now akutengera policy imeneyi kuyichita abuse ndikumachita advance ma agendas yawo. Ndiye tifuna ndinene pano kunena kuti Ife ku UTM ndife anthu okonda mtendere. Even the president amatilangiza kunena kuti kuondanani, pangani zinthu ngati Amalawi. Koma pamene pafika apa pofuna kuti anthu awa azichita abuse this policy yofuna kuachita accommodate, pamenepo ndiye tiyamba kulumanapo, because in as national youth director, munayambapo kuti ine ndachita organize anthu kukamenya anthu? Munayamba mwamvapo kunena kuti UTM youth yapita dera lakuti kukamenya anthu? Ife sitimapanga zimenezo. Koma Abanyamulenge amapanga zimenezo. Banyamulenge nonsone ndimene ikufuna kuti iyambise nkhondo. Ife titagwira ntchito ndi magulu ngati akumpoto, achina Zondi Mkandawire, mandiva, youth ambassadors akujeni kumpoto. Kuchokera 2018 imene imabadwa UTM kuzafika lero, sitinakandanepo pena paliponse, ndipo timakhala ma organs onse achipani, ma structures onse achipani, timakhala bwinobwino. Koma awa achina Julius Jerry, achina Hendrix, achina Fredokiss akufuna abwerese mpungupunga. Ndiye ndikuwauza kunena kuti kuchokera pano, since I'm the current national youth director wa UTM, Banyamulenge tuyikutha lero. Ikutha chifukwa ndikuti Ine ndikuyithesa leroli. Chifukwa takuitanani. Not simply because andiyitana kuti tizipereka ulemu kwa atsogoleri, koma zina la Banyamulenge likuzichita explain itself kuti ndi gulu lazifwamba, gulu lofuna lizimenya anthu. Sono kundale tizoopsezana. Anthu amene mukwane nawa si mamembers a UTM? Amene wawa akuti ni mamembers. Inu simukwaziwa, inu ngati mkulu wa chinyamata. Ine ngati wachinyamata sindikuwaziwa because sanabwere mu office mwanga. Magulu amene ine ndili nawo pa list ya ma affiliates achinyamata amene ndili nawo, Banyamulenge palibe. Ndiye Komanso mwati pali gulu la mkazi wina zachifwamba. ati Farida Kara, sindikumudziwanso. Ndi amene wasayiniya kalata meja, ndikuzemba kuti Malinda, koma iyo ja ndi Farida, you understand? Ndiye ndikunena kuti from today onwards, in as national youth director amene who is answerable to the president, Banyamulenge is no more. And so from today onwards, there will be no any other activity to be performed by Fredokiss ndi gulu lake without my knowledge. Tikuwapasa achinyamata ufulu wonse kuti achite exercise ufulu wawo, apite pena paliponse, but they must follow order, not just doing things for the sake of doing things ndikumakatenga logo ya chipani that is a protected thing, ndikukakaikaika pakalata ya fake ndikumaopseza anthu. No, then they cannot intimidate me. Ena ifetu, ndikuwuzeni, tikanakhala kuti tikufuna tizishayina, anthu dziko lidziwe kuti tachokera kuti, ena ife titabweratu panopa. Do you know kuti I was a member of parliament? Do you know kuti I have sacrificed a lot for the party? Do you know kuti ine nkhondo yanga nimamenyera mu danger zone ya DPP kumulanje? Do you know kuti kunali anthu ngati Amasankhe, kuli anthu ngati Amasankhe, Angalande, Amakondi, Achijaonga, amayi ujeni, mayi Kalista Mutalika, mayi Patricia Kaliati? Do you know that? Do you know kuti anthu pali mayi Mponda amene achita sacrifice, koma sanabwerepo pagulu kapena kulembapo kuti iwo ndi Banyamulenge? No. Kuli Asaonda amene anthu aluza, ena aluza ntchito, ena aluza ndalama, ena makampani awo asekedwa for the sake of change, because anthu amafuna change. Koma ife sitinabwerepo pano kuti kuzazitcha kuti ife ndi Banyamulengetu. Sitinazibwerepo tikunena kuti ifetu ndi amene tinayambisa UTM, because UTM is bigger than us, you understand? UTM is bigger than us. Now awawawa angobwera kumene kokuchaicha ndi akabwerese chisokonezo, then not with me, not with me. I am warning them, not with me. Kodi kuli ufulu kumeneku ku UTM kuti anthu akhoza kumayankhula za kukhosi kwawo? Kuli ufulu. Kuwaopseza anthu. Ah. Tikungofuna kusatira order. Kuli ufulu. That is why president wathu anabweresa policy imene kunena kuti for us kuti tigwire ntchito bwinobwino, dziko liyende bwino, achinyamata asamangonenedwa kuti atsogoleri amawo, koma ayambe lero. Tiyeni tiapase this policy, tiyambe this policy kuti ma affiliates, kani ma professionals, ka muli ineyo muli ma expertise mu njira ujeni yanji, tibwere pamodzi, tithandizane dzikoli. Ndiyeyo ina akufuna sono adumphe pamutu pa ineyo, iyeyo akhale national youth director. No. Ndiye tazionerera kwa nthawi yayitali, ndiye taona kuti this is an abuse. Ndiye tikunena kuti pali function imene imayenera ichitike ku Mangochi mu Okotobala muno. I'm cancelling that function as a national youth director tsopano, using my powers. Chabwino. Yes. Mwauzaso kuti Ndauza. asapangenso zina zilizonse za UTM? Amene wakuteko kalata ili munsewu. Komanso pakali pano, from next week tiyamba tour yoyendera. Tagwirizana kale ndi achina Mzondi kumzuzu. Tiyendera ma affiliates onse achinyamata, tiyauze manifesto. Ya UTM tiyauze malamulo nicholinga kuti ngati munthu wina akupanga msonkhano ku Karonga, wina akupanga msonkhano ku Thyolo, zizikhala zofanana, asamangopanga chinthu chisawawa. Komanso aliyense pofuna kupanga msonkhano tizilemekeza order. Pali a SG kumene kumayi Kaliati, pali advisor wathu amasanke, pali president yemweyo, pali maudindo osiyanasiyana, ma regions azidziwa, because ngati awawa akungonyamuka kukalowa mu region ya anthu ena anyake osadziwa. So, kumene koko ndiye kusokoneza. Koma tiziyendera zinthu in order. We are not stopping them. They can be having those rallies, but they must be following what? Order. Ine ngati mwinyako wa director of youth mu UTM, ndikuyenera ndidziwe kuti kodi ndani awo? Ati uyu ndi Fredokiss, akupita kuti? Ati afuna apite kuzomba. Yes, he has got that right to go and do the activities, but with my blessings, not kungo basi tizizionera zinthu zija pa poster, no. Komanso kumazitchula mayina ena acho woopsa, no. Then that is not going to work. Chabwino. Now kubwerera ku nkhani ina kuti nangogundako kubanyamulenge ndi uthenga omwe apasa. Timafunsa kuti inu ngati Boni Kalindo, zinthu zikuyenda bwanji? Nde mmanena kuti zinthu sizikuyenda bwino mali kumbali ya chinyamata. Zikuvuta pati? Ndikufuna ndinene ichi: boma lina lililonse likamalowa ndikuyamba kulamula, limakumana ndi mavuto azachuma. Chifukwa chani? Chifukwa choonera kuti the previous government imakhala kuti atengamo china chilichonse mboma muja. Yaba. Yabamo. Inu simunamve posachedwapa akunena kuti President Chakwera asanalumbiriritsidwe kunachoka ndalama ku Reserve Bank kukalowa m'ma akaunti ya anthu? Sitikufuna kuinena kwambiri nkhani imeneyo chifukwa cha nkhani iyo ili ku khoti. We don't want to look like ife we are courts. Komano nkhani ndiyonena kuti boma lina lililonse likamayamba, you understand, mboma muja amakhala kuti sanapezemo china chilichonse. Tikunena panopa zikuwavuta aChakwera, zikuwavuta aChilima kuti achite implement manifesto yawo, kuti akwanirise zimene analonjeza anthu, chifukwa cha mboma muja mulibe, sanapezemo kanthu. Ndiye zizakhala naive, zizakhala zinthu zopangisanso manyazi kwa atsogoleri kuti apitenso ku gulu la anthu azikawauza kuti muboma mulibemo ndalama. Ndiye lero akulephera, ni chifukwa chake muzaone nkhani zo job creation ikuvuta, chifukwa chokuti chani? Mboma muja mulibemo kanthu. Ndiye mukandifunsafunso Akalindo, ine anthu amatha kutenga ndalama mpaka na chaka chathunthu. Situ zatanaba zambiri bwanji, kadatenga zambiri bwanji, ndoti amatengeratu, chifukwa anthu ena mbuye mwananena kuti nzosatheka kuti atengeretu anthu ndalama, chinthu chitha kuchita collapse. Ndiye ngati chabwino anatengako zina, chaka chatha sizidabwerere, palibe njira zopezera ndalama zina kuti tizingoblema kuti Government is a system, and being a system simangochoka apa kufika pamene mbali inu poye. Pali ma departments ambiri, pali ma channels ambiri okuti ndalama zikatuluke zokwanira muziko. Mind you, government iti si nyumba mwa munthu, government ndi dziko. Mmene inu mungachitire manage ndi 20,000 nyumba mwanu, simungachitire manage ndi 20,000 or 100 million ku dziko, you understand? So zikuvuta chifukwa chonena kuti mboma muja aChakwera aja sanapezemo kanthu. So mufuna kutiuza apa inu muli ku UTM imene ili mbali imodzi ya Tonse imene ikulamula boma, zinthu zikutivuta mu chaka chathachi pano Tonse ikulowa chaka chachiwiri chifukwa choti kulibe ndalama, mavuto onse tikumana nawo kulibe ndalama. Kulibe ndalama, komanso pena pache script inalakwika. Simati mufuna muzimva chilungamo? Yes. Script inalakwika. Script iti imeneyo? Okay, player kapena coach wanzeru akamaseweresa timu yache, ikafikapo nthawi yokuti afuna apange substitute player, kumuchosa player, samamuchosa kumutulusa panja ndi kumulowesanso momo. Amalowesa player wa new one kuti akasewere, aone ma mistakes amene amifache player anali panja uja ndi coach uja amaona ma mistakes amene ali ground mujamo. Ndiye polowesa player wa new one amayenera kuti player uja akapange, akachite tackle ma problems aja. Vuto limene linapanga ifeyo, please, ine sindikulankhulira chipani, ndikulankhula ngati Boni Kalindo. Mwanipesa? Fachi mukhoza kundichita olo kapena omvera akhoza kundichita misquote, fachi olankhulira chipani sine, koma mukundifunsa maganizo anga ngati Boni Kalindo. Pamene panalakwika script, ndionena kuti ifeyo tinalowa mboma ndikumagwira ntchito ndi adani. Adani ndi ndani? Every government imakhala ndi manifesto yake, imakhala ndi ma ideologies yake. So na ife papezeka kuti chifukwa cha Chikhristu komanso chifukwa chofuna kusintha zinthu nthawi yomweyo kuti Malawi akhale okomera tonse, tinasiya adani mground. Ndi adani aja tikugwira nawo ntchito eti ngati ma professionals, koma kwinanso akutimenya kumbuyo, akutilasa mipeni. So it is high time now kunena kuti Achakwera ndi Achilima akhale pansi, aone kuti kodi Malawi akupita kuti? Malawi amene tinalonjeza anthu ndi uyu? Ngati asali yemweyo, what should we do? You understand? So mukandifunsa ineyo ngati Boni Kalino, ndingakuze ni mosapanga mantha, mosanyengerera, kunena kuti pa ground sipali bwino, chifukwa chonena kuti somehow tafuna kuti Malawi okomera tonse uja wa high five kapena wakudya katatu uja tampanga msangamsanga kuti atikomere tonse tisanachosechose minga zina ndi zina, koma we need to clean the house. Momwe linkabwera bomali, linkakamba nkhani zimenezisi, nkunena kuti tichosa. Momwe ankalankhula president akulumbirisidwa, amene ankalankhula president akuachita inaugurate, adayankhula nkhani ya rubble kuti achosa. Inuyo kodi mukakhala simakumana ngati anthu amene muli kuboma nkumanena kuti kodi izi tivuta pati? Inu mumati mukamva akuti pakuvuta pati pomwe mukunenera mukuchosa minga zikukubayanizo zimene zikulepheresa kuti muzipanga zimene mudalonjeza Amalawi? Ndikapita kumeneko ndiye kuti ndikuwalankhulira Achakwera ndi Achilima, koma ine ndiyankhe mafunso makamaka okhuza ndi achinyamata. Mwachitsanzo, achinyamata pakali pano pa ambiri akungokhala akuvutika, including omwewa achedwa Abanyamulengewa, ndi anthu ovutika kwambiri, galimoto alibe. Iyi akuvutika kwambiri. Mwachitsanzo, tayiyang'aneni ngongole ija ya NEEF. Ine ngati national youth director limodzi ndi anzanga Achimwendo sitinayendepo tikukapangisa msonkhano chifukwa ma measures ali kumeneko kapena ndondomeko ili ku NEEF yokuti wachinyamata atenge ndalama akayambe business kapena apange nayo zina ndi zina, ndiyo kuti sangakwanise. Nchimodzimodzi kumamuuza munthu kuti wachoka ku college kuna kuti ufuna uchite apply ntchito, kuna kuti ufuna wa 10 years experience. Kuli zinthu zimene a NEEF aja akuzifuna zimene wachinyamata sangakwanise. Nde zikuvuta bwanji kuti mupite mukalangize ngati mukuti ngongolezi ndi zachinyamata, ndiye mukuona kuti zili ndi zoletsa zokuti sizingamfikire wachinyamata, paufuta mpati kuti mulankhule? Ah, ndiye ndikuwuzeni kunena kuti munthu kuti umamulangiza nzako akakufikira. Si inu mwandifikira ine, mwandiyimbira foni kuti ndibwere kuno. Kupanda inu kundiyimbira foni, ine ndikanabwera? Ayi. Sindikanabwera, manipesa. Komanso Sakukuyimbirani foni inu? Komanso malinga ndi traditional setup, ifeyo timasatira order, sitipanga zinthu chisawa ngati ma savage. Ine, look at me, I am not a savage itu. Kuti you are not, eh? No, I'm not a savage. I am, amene ali savage ndi Winiko ja. Ndiye akanakhala Winiko kuti iye amachita exist, ndi iye akanapita, koma ine sindingapite because ine am not a savage. Koma nkundifunsa kuti ine ngati Boni Kalindo ndikuziona bwanji zinthu, zinthu zizi sizili bwino, pakufunika kuzikonza. Ndipo munthu amene angadane ndi zimene ndikunena izi, ndikuti munthu amene ali ndi vuto, ndikuti sakuakonda Achakwera, sakuakonda Achilima, chifukwa tu boma lija linapita la DPP lija linachokanso chifukwa chosamva makani too much, mapanga makani akamauzidwa. Kodi inu pa 30 Oktoba la 2018, ine ndi ndinabwera pano pa mu program ndi amungomo kuti tiziyamba UTM, ndinabwera pano ndinanena ine prophecy kuti ikamati 7:45, chifukwa cha kusamva kwa DPP, boma lizakhala litatengedwa. Now izi zikuchitika zingati Achakwera ndi Achilima samva, anthu twabwerera ku Iguptoto, anthu twayamba kusapotano kuitenga DPP je ngati ni madoloto. Kodi panopa anthu amapita kuti? Panopa Eh? anthu kuti pakali panopa anavotera change. Yeah, mati tibwerera kwa Igupto, tili patipo panopa? I want to understand according to you, where are we? Because tidalonjezedwa kuti tikupita ku Kanani. Kaya tinanyamuka, Iya, kaya ulendo wa sitinanyamuke. Ulendo wa ku Kanani tili munsewu tikupita. Koma zikavuta Komano tikhoza kubwerera kwa anthu Igupto. akuzanso kubwerera chifukwa cha ndi mmene zilili economically m'Malawi muno, anthu tu akuvutika. Ndipo ineyo ngati politician sindingabwere pano kuti ndikauze mtundu wa Malawi kuti anthu akunjoya mutonse government iyo, ndikuti ineyo somehow I am stupid. Koma ino ndi mtsogoleri. Tina mmene anthu amakumvani, mmene mayankhulira misonkhano mwanu muja, inu nthawi zambiri makhala MC, ndamene mazusa tiyankhulireni, mazusa anthu kumayankhula, kumaseka, anthu maombera manja. Sumavuta bwanji zimene mukunena papazi kuti mupemphe mwakauze anthu amene akuyenera kuti asinthe zinthu? Sitinadziwe kuti pamene tikupita kumene kuja, popeza anzathu aja amati DPP ndi system, sitinadziwe kuti system yake inali yotenga zinthu. Mmene timakalowa lotu olo ku nyumba imene ya vice president, anthu anapezatu kuti olo mafoloko kulibetu. Anatenga. Anatengatengako anthu. Iya, sindikudziwa kuti anatenga ni ndani. Inu ndi amene mukunena, koma Nanga zimene kunkakhala ndani? Iye ayi, koma ine ndikukuwuzani kuti ngakhale olo nyumba imene ya vice president ku Area 12 ko, masupuni awa, masupuni enene, mafoloko anatengedwatu. System So inatenga. system. System, akamanena kuti ife ndi system, sitimadziwa kuti kodi akutanthauza kuti chani. Now ngati izizi siziyang'anidwa with a critical eye, this is now an advice, not a warning, an advice to my president and the vice president, kunena kuti ngati zinthu zizi sitiziyang'ana with a critical eye ndikuyika mkati mu ma players amene tinayenda nawo, amene akuona fache ma players osaja anatulukaja, achina Masangwi, achina Chijawonga, Amakondi, Asaonda, Angalande, Mai Kalista, Mai Patricia Kaliati, ine, gulu lathu anthu akumpoto uku, achina Mzondi Mkandawiri. Potuluka paja tinali ife tili ngati ma player, timayiona ground. Achina Chimwendo aja timayiona ground kuti ala player usakusewera bwino. Now tinayenera kuti ma player ifeyo tilowe mu ground muja, ndiye tione kuti tiusewera bwanji mpira, koma akusewera ndi ma player omwe ajatu. Kuti inu simunapemphe Kupempha kuti zimene mukunena apa mukauze ka president, kaya achiwiri awo, kuti ndimati ndipemphe a president, ndikufuna ndiza mesa president amati boma lili pano ndilokumva. Uje ni President Chakwera ndi Achilima ndi anthu okuti umati ukabuka appointment amakupasa siku lomwelo madzulo mawa lache. Koma chifukwa chakuti mmene ndakuwuzirani kunena kuti mkati umumu anthu aja asanapezemo china chilichonse, komanso kunali ngongole zambiri zimene ndalama zimene mumanena ziya kuti akapanga ngati IMRA, tiyerekeze mwachitsanzo IMRA, zikungopita ati kumachita finance ngongole ngati za IMF. Ndifachi munamva president ananena kuti ife pakale panopo nkhani yachito yochita borrowing tikuyiyimisa kaye, tikuchita slow down chifukwa ngongole zachuluka kwambiri. Mukuonera Times Exclusive pompano pa Times Television, TTV, komanso tili pa Times 360 Malawi Facebook page, komanso tili pa wireless yanu ya Times. Ndili ndi bambo Bon Kalindo amene ndi a director of youth ku chipani cha UTM. Programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3? 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndikulandireninso pamene tikupitirira ndi program yathu ya Times Exclusive pompano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page, komanso Times Radio. Ndili ndi bambo Bon Kalindo amene ndi mkulu wa chinyamata ku chipani cha UTM. Akalindo, kukumva limene mukuyankhuliramu, ndikuona ngati kuti mwina muli frustrated, kuti mwakhumudwa. Mwina munkayembekezera momwe tinkamvera tonse kuti zinthu ziyenda chonchi, ziyenda chonchi, mwina sizikuyenda mmene zikukhalira. Are you frustrated? Ineyo I am frustrated ndi anthu ambiri, izozo ndiye tisabiseya. I am frustrated, not kuti frustration yabwera facho sindinapasidwe udindo ya facho. Mwina. Tili frustrated. Kuti kubwera tima reshuffle mwina, kuti kuzichita position No. ministerial mwina. Anthu awononga mabizinesi yawo, anthu achosedwa ntchito, anthu asiya ntchito kufuna kuti tione meaningful change. Ndiye meaningful change yo pa ground posi kubwerapo zimene anthu amayembekezera. Amalawi Amalawi tu, ndikufuna kuti atsogoleri anga aineyo aziwe chilungamo. Amalawi tu ayamba kutukwana dolo galimoto ija ya UTM ijo kamaenda nayo, akumanena kuti iwe, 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 kumakutukwana. Mukumvetsa? Chifukwa chokuti zimene amalonjezedwa zija sizikuoneka pa ground. Manipesa? Ndiye ineyo ngati ineyo ndinene, ine ngati Bon Kalindo, I am frustrated. I am frustrated not because I don't have any position. Ine ndilibe position yelese mboma. Kuti titani? Kukumvani mukumazakhala ngati mukuzichita contradict nokha. No, I am not contradicting Listen to me, myself. Mukumazakhala ngati mukudandaula kuti pali vuto la ndalama, then kenaka muzakhaso ngati kuti anthu ena azipita pake mwina sakupangaso zinthu bwinobwino. Zikutivuta pati? No. Pakati? Vuto la ndalama litu sila individual. That's the problem imene tinayo Amalawi. Timafuna kuti tikalowa mboma ndiye tizikadya ndalama za boma, tizibamo. Anthu ena ayamba. Ndikuni kufuna nene kuti vuto la ndalama mukunenali sila ineyo, ndi la dziko, kuti mudzikomo mulibemo ndalama. Achakwera aja is a good leader, Achilima is a good leader, but mkati momene akugwirira ntchito mulibemo kanthu. That is why pakumakhala mavuto amene wawa, you understand? Not kuti frustration ikubwera kapena timafuna kuti timuone Nyerenda ali pa udindo, iyayi. Ife timafuna tione meaningful change, koma meaningful change ija ikulephereka chifukwa choonera kuti anthu awawa ali disabled, komanso akusewera ndi timu imene yokuti yatopa. Mudakhala kuti panopa mufuna muperekepo langizo lanu mwansangamsanga kuti tikonze zinthu, chifukwa mukunena nokha kuti even mukamayendera galimoto za chipani chanu, anthu amatukwana. Ngati zinena mobisa, ngati anthu akumatukwana. Kuganiza kuti chimwena kuti chisinthe msangamsanga kuti anthu ayambe kuona kuti meaningful change ija ndi imeneyo, ulendo wa Kanani uja, kaya tanyamuka, kaya tayima, tayambadi kunyamuka tikupita ku Kenani, ufana ati tili ku Gaza. One, nkhani ya corruption tikuyenera tiyang'ane with a critical eye again, chifukwa ma expert akunena kuti nkhani ya corruption tsopano mu Tonse Alliance yaposa DPP. Ndiye tikuyenera number one tiyang'ane. Mukhulupirira zimene akunena ma experts? Nakasinda yesu amanena nthawi ya DPP, amanena atu ndifache ti ife tutapezeka tili mboma, ndifache corruption was high that time. Now this time around mu Tonsemo corruption is just too much. Kuposa ya DPP ija? Kuposa ya DPP ija. And apapa tikuyipangisa DPP kuti izioneka kuti iye uja uje ni Muthalika uja ndi anthu aje ni madolo. Koma si madolo. Aya, si madolo, madolo ndi awa. And ndikuuze, Ndi madolo akulephera, dolo amalephera. Listen to me, ngati kuli dziko nthawi imene anthu anakhulupirira kwa atsogoleri kuti amene wanda amene ati atichite atichose mu nsinga za mavuto amene takumana nawo for more than 50, 58 years, 57 years, 56 years, ndi awoto Achilima ndi aujeni Achakwera woto. Koma sono ndi imene zikuchitikamo, iwowa ngati sa kuchita pull ma socks yawo, this is their downfall. Ndikukuwuzani ndine as a politician ngati Boni, maganizo otu ndi anga, ndipo wina chasanene kuti maganizo ndachita kutumidwa ndi opposition. Vuto la andale samafuna kuwuzidwa chilungamo. Wandale ukamuwuza chilungamo amadana nawe. Panopa ine ndikuyenera kuti ndikamatuluka muno ndilandire mafoni ochidwa congratulated mwina ndi president kuti mwankhula zona. Ndiolankhula chilungamo ine. Koma andale amadana kuti kumuona olo ntchito sazandipasazo ali Muziwa kuti ali amene kuchikamwa iwe. Ali amene iyu Ngwakuchikamwa. watumidwa. Afuna amuone ndani? Koma ine ndifuna ndikuwuzeni, I'm only repeating what I was doing during the DPP time, chifukwa chene ineyo ndakuwuzani kale eti ndinali ku battle zone ndipo ndimayima kumulanje kuja. Sonkhano woyamba wa UTM tinawupangira kumulanje kuja, anthu kuthawa, ine ndinapita ndikawapangisa sonkhano. Olo chija chonena kuti UTM, UTM, zimene janayambisa ndine, simatama, koma sitingabwere pagulu kuziko ndikumauza umene ndikusaganiza manipesa. So period yokuti Achilima ndi Achakwera achite pull ma socks yawo, aliwonese ziko, achite stick to their promises, komanso akanena chinthu azichichita, Malawi yamba ulendo wakukena ndikumapitirira. Koma ngati ati azingosinthasintha ma program ndikumapanga, nanga si pa chongolero pali Achakwera, Chilima uja ndiochitidwa delegated eti wamkuluyo akuyenera kuti ayang'ane beyond whatever we promised za high five za ujeni zathu za ku UTM, tiziyang'ane zimene zijazo, komanso tichite kwambiri empower achinyamata. Ambuye Malawi munomo tikati sitipusa, mwaziona za njinga za moto zija, umene chatu njinga za moto zija ndi sign ya umphawi kuti Oh. Imeja Business No, ndi sign ya umphawi imeja, ndi sign ya umphawi kuti ya Malawi ndalama alibe, ndi anthu aja analandaso njinga. Mukunipesa? Tithokoze boma lakuti labwezera njinga. Titanenanso musewero momwe chaso tinanena, musewero wino kuja ananena ndi abwezera njinga, kusonyeza kuti tikuyenera tichite create fanye. Ngati sitichita create ntchito, anthu muno Malawi muno ayamba kuphanamo. Imfa mukaziyang'ananso, imfa zozimangirira zayamba kuchuluka ndi ana asukulu. Chifukwa chani? Amalawi sakupuma mpweya wabwino fache anthu amene anakhulupiridwa ndi awo Achakwera ndi Achilimatu. Nde ndidafunsa nthawi ija, atani? Chifukwa mukukambapo zoti achose ma player amene akupanga Ndanena kale kunena kuti iwo aja ngati makolo ali ngati makolo a nyumba. Kholo la nzeru limaona kuti nyumba yanga muno kuti ana adye ndipange izi. Akhale pansi muwiri mwawo, akhale pansi ndi executive yawo, mwandipeza, kuti aone kuti kodi ndi ma alliance partners, kodi tingatani kuti timuombose Malawi mu nsinga izi? Ndalama tilibe, titani? Number one. Number two, Living to their words. Akanena chinthu ichichi kuti tifuna tipange ichi chinthu, mawa chisasinthe, because kuli Zikumasintha. Zikumasinthasintha ma statement, nkunimveseti? Ma statement akumasinthasintha. Akanena ichi lero, mawa muchimva pa wireless kuti ati chasintha. Akanena ichi lero, mawa Ngati ziti? Oye, ngati nkhani ya ku MACRA, ya board imene inakaononga makobiri oopsa kunja. Ananenatu bwana aja kuti ayichosatu. Mama wache tinamva kuti ati zalephereka. Adifa cha Iyo ndiyo ulankhula sono, ndiwo ife sitinangomvera. Amene angauze mtundu wa Malawi ndiwo. Mwanena kuti aChakwera mati mukapempha kuti mukumane nawo, kaya Chilima amakupasani mpata. Mwapezapo mpata kuti munakayankhulapo? Ineyo mpata, kunena chilungamo, sindinaupezepo. Munapemphapo? Ndida iya mpata wakuti ndikawauze izi, iyayi, sina. Koma munapemphapo kuti mufuna muyankhule nawo? Iya, ine si advisor wawo. Iyayi, ngati Mmalawi, munthu wandale, kumene mukuziona zinthu apapa, chifukwa ineyo ndikhoza kuwapempha. Mpata Kuti umene ndimati ndikuchite na interview ya mpata president. umene wowo kusogoloko ukonza kupezeka, chifukwa chonena kuti one, anthu aja ali ndi ma advisors yawo. Powasankha ma advisor aja, kuti ma advisors akuonatu. Koma mmene mufotokozera papamu, aKalindo, Atanisankha kukhala advisor. Iya, Ndiye sikuna kuti atakusankhani kukhala advisor, makoti mabweraso kusamenyereranso ntchitoso. Iya, chito zindi. Tikunena kuti mmene mukunena apapamu, zikuoneka kuti even anthu amene ali nawo mwina sakuwauza mmene mukunenera inu yomo, mmene mwanenera nthawi zambiri kuti mwina anthu andalenu nthawi zambiri kachilungamo kamavuta. Ndikukhala ndi wandale amene akukamba chilungamo. That's why ndikufunsa kuti munapemphapo kuti a president, ndikufuna ndili ndi mawu? Advisor, u advisor sumangobwera wambaya umuchita advise munthu, umayenera uchite study. Ndere ndikukuwuzanizi, this is an evidence based. Ndachita kale study, ndikuziona. Nde ndikaabuka pano pa appointment, ndikaawuza. Komanso ndiachite so advise ma advisors, chifukwa ma advisors kunja uko akatuluka akumamva. Vuto la kuno ku Malawi ndinone kuti timamusankha munthu kukhala advisor amene alibe makobiri muthumba. Mwachitsanzo, inu wantchito wanu sangakhale advisor wanu. Advisor wanu ndikhale ine if I've got my own monies and I don't care. I can tell you kuna kuti mmene mwavalira msimu mwavale bwino, because I don't care. Uyu muli ndalama zambiri kuposa ine. And I've got money, that's why I'm surviving. I've got money, I've got money ineyo. Moti mutha kukhala advisor wanga? Ndikuzokhala advisor because even nitakuuzani zinthu zokuti zikupwetekani, I don't care. I cannot fear to be sacked. Chabwino. So ma advisors asamangosankha wina aliyense, amusankhe munthu amene ali capable. Ndipo dziko ili ndilodalisika chifukwa choti tinamusankha president amene akubwera from church background, komanso ndikumusankha vice president amene akubwera from the political side of it, amene akudziwa zinthu. Kukakumana apo ndikukakumana ndi Mulungu, ndikumenya pa dziko limene likanakhala labwino. Ndeluvuta pati? Zikuchedwa pati? Likuchedwa chifukwa chonena kuti mwina mwa iwowo anthu awiri adakapanga benotsi, adakaunika unika kuti how do we go about. Koma nthawi ilipo. Amene angayankhe kwambiri za nthawi ndiyo, koma ine ndikungonena kuti ngati tingachedwe, tiyapasa ena ake linga lokuti azioneka ngati ndi madolo. Mufuna chani? Funa anthu ena akuti zimene mukuchitazi, mwina nkutheka muli ndi kena kache kamene mufuna kuti akakumvani akudyeseni banzi, nanunso tizapeza kuti mwasintha Chichewa chifukwa kuti mwakhalano pena pake ponona. Ndi simukumuziwa Boni Kalindoto. Inetu ndimalankhula zoyipa za DPP ndili MP, ndili makobiri anga, and inetu sindimadya ndalama ya ndale, and even galimoto ndayimisa panjayo si ya ndaletu, ndi yangatu ya inetu, ndinagula ndi ndalama zangatu, you understand? Ndiye ine sindimanyengereratu munthu, ndimangomuuza munthu chilungamo. Ndiye ine palibe chimene ndikufuna. Chimene ndikufuna ine ndichokuti munthu wakumuzi akazuka apeze buledi yache, munthu wakumuzi akazuka azitha namwa tii yache, munthu wakumuzi akadzuka atumize mwana ku sukulu, munthu wakumuzi akazuka apeze chakudya. Ndi chimene ine ndikulirira. Sindikulirira china chilichonse kuti nkapasireni, chifukwa moyo umene wofuna kuti tipange ndale ife tipindule ndi umene waononga dziko lino, chifukwa anthu amayembekezera kuti pamene aChakwera ndi aChilima, kapena akuyembekezera aChakwera ndi aChilima amene atenga dziko linolo, timposa Magufuli itu. Koma sizikutheka. Iyo sizingatheke. Mmene tikuyenderamo sizingatheke, ndi ma players amene wawo sizingatheke. Tikuyenera kuti Rumble ikunenedwa ija ipangidwedi. We should live to our words. Ndine ndikulirira achinyamata, kunena kuti achinyamata, three quarters of this population ya muno Malawi, ambiri ndi achinyamata. Employment ikuvuta. Tikanakhala kuti ngongole za NEEF zija tazikhwefula, ana aja akutenga ti ngongole zija osapanga without any strings attached. Lero ena achi tikunena pano atayambisa makampani, tikunena pano ena atalemba chinthu facha 1 million job. Iche sikuchokeratu mboma kuti munthu ukakhale ndi white collar ujeni job, no business. Tiyesezere kuti atakupasani mwayi okuti akupasani mphamvu kuti muyambe kusintha zinthu, tikuyenera kuyamba pati? What has to change now, pompanopa, zimene mukuona ngati kuti tikasintha izi, tiyamba kuyenda ulendo umene Malawi mmene ankalonjezedwa uja tiyamba kumuona? Number one ni mindset change imene amanena Chilima nthawi inayi atapangisa ujeni yawo public lecture. A public lecture, mindset change, kunena kuti pamene tikulowa mboma ndikuti talowa kuti tizibamo. Imeneyo number one tiikonze. Number two, tichite create opportunity ya ntchito ndi mabusiness, because kuti munthu apite ku msonkhano wa Achilima leroli akuyenera kuti achoke kwawo kwatadya. Kuti munthu apite ku msonkhano wa Achilima ndi Achakwera leroli akuyenera kuti munthu mamache mukhale ndalama. Minus that, anthu sangapite ku msonkhanoto. So we need to create jobs first, tione kuti kodi mabizinesi akuyenda bwanji. Mesa munkanena inuyo a UTM kuti mupanga create 1 million jobs imene in one year? In one year. Nde chaka chija chatano, pano talowano tayamba chachiwiri, mwazachitidwa create. Mwinatu inu awanda ndesimumva, inu munthu osamva. Ndikunena kuti 1 million jobs yo ikulephereka chifukwa choti 1, number 1, boma mulibemo kanthu. Number 2, ngongole za NEEF zili ndi ma strings attached opya. Atakamuuze kuti munthu ukamuuze kunena kuti ukufuna ngongole, tipasire registration ya company yanu. Anyamata ambiri ndi ndani? Anyamata ali ndi makampani palibe. Tipaseni ujeni mmene mmapereka inu ku MRA, akapereka lito peza analibe business. Tipaseni ujeni collateral, nyumba kapena ndi magalimoto. Ndi anyamata angati ali ndi magalimoto? Tipaseni kalata ati yolembedwa ndi mkazako kapena mamuna ako kunena kuti akazi angawo apaseni ndalama ndipo chikole chache ndi nyumba, kapena amuna angawo apaseni ndalama, nyumba akayitenga kutiko? Mwandipesa zimene zozo? Ndiye chibwanacho, ndiye sitichita create jobs. Zosatira zache achinyamata azaukira. Mind you, achinyamata achuluka kwambiri. Ndiye ineyo ndikulephera ine ngati youth director kupita pa ground ndikukapangisa misonkhano kuwachita convince achinyamata. Achinyamata ali frustrated out there. Olo kukapangisa misonkhano ndimachita kunjenjemera kuopa kuti sindikaswedwa. Koma izi tikulankhula izi kuteko ena ache anyasidwa nazo, ndiye munyasidwe nazo di zimenezo, mundidedi ineyo, munditukwanedi ineyo, kumene ndikungonena chilungamo kuti ichi ndiye chilungamo chache. Malawi amene anthu amamuyembekezera uja suyu. Pakufunika kuti tisinthe ma players, tichite live by what we promised the people, osakhala za miseche iyayi. Tikufuna kungonena chilungamo. Ndikulankhulatu ndi inuyo, inu makamaka andale amene mwazungulira Achilima ndi Achakwera, mufuna muzianamiza mmene amaanamizira aja kumunamiza Peter Mutharika. Ine sinanene momuno pa 30 ujeni October 2018 kunena kuti anthu amene amuzungulira Peter Mutharika akumunamiza, afuna kuluja amugwese? Ndiye inunso amene mwamuzungulira Chakwera ndi Chilima mufuna muzianamiza muagwese, anthu asakafike ku Kenani bashop. Bashop akumunamiza president ndi vice. Chifukwa chani kuti anthu amamunamiza president ndi Anthu vice? amafuna personal benefits kwa atsogoleri. Kutereko inuyo awanda, inuyo mudedwa kopya. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti mmawuza anthu chilungamo. Olo ineyo kuteko kuchokera pano ndiye kuti olo boma lonse ndisemphana nalo, koma ine I don't care. Even inetu I'm an artist. Ndinetu the other side of me ndi Winiko uja, nditi mangonenapo chilungamo. Sono ngati munthu akukuuzani inu chilungamo awanda, kunena kuti awanda samalirani chakuti chakuti chakuti, ndiye kuti akukukondani. Munthu amene sakukukondani inu sangabwere kudzakupasani malangizo. Koma nthawi zina malangizowa timayenera kuti tiziyapereka face to face ndi ma president. Koma chifukwa choti one, kulamulira dziko si chibwana. Ndi president mmodzi yekha m'Malawi muno amene anakwanisapo kumatenga foni kumayimbira anthu akumuzi, anakwanisapo kumatenga usiku galimoto ndikumayendera anthu, kumacheza nawo mmene akachezera anthu kale. Ndiye mamuzi wa president achingati? Ayi. Ndi Bakili Muluzitu. Bakili Muluzi amamudziwa munthu wakuchitekesa, amamudziwa munthu wakulikoma. Amatenga foni kuimba, "Hello, ine ndine Bakili Muluzi, muli bwanji?" Iye uja adabuta oloto kungotenga Achakwera cha foni kunena kuti, "Hello, ine ndine Chakwera." Akuimbira ndani sokona? Kumuyimbirano. Boni Kalindo? Ina kumuyimbirano munthu wakumuzi. Ulo munthu chasana aje akhutatu. Yes, because tikati president si chinthu choopsezera anthu, tikati vice president si chinthu choopsezera anthu. President akhale mzawo wa anthu, mzawo wa Amalawi. Ofikirika. Ofikirika. Ndiye ndi president yekhayo anapanga ndi mwina ndi Joyce Banda, mandipesa. Koma enawo, I don't know, panopa iwo amayimba mafoni, sinaone yako, sina sifanye sana ndiza kuti alo kuti mulo monga mmene program ine ili pano, kundiyimbira kuti akalindo mmatere mmalankhula choyo, akundiyimbira ine kuti ndikondweranso kuti iwo utenga auta. Aumva. Aumva. Ya, koma ndikutsimikizireni, a president amaonera. Kwambiri. A vice awo amaonera, chifukwa nawonso adabweramo mu program yomweyo, so akuziwa kuti program ino imayankhula m'malo mwa Amalawi. Nde inuyo mufuna foni kuchokera kwa president? Iyayi, ndikungonena kuti ine ndikungowapasa opportunity yonena kuti akhale ofikirika, because ndi ofikirika. Ineyotu I have interacted with the president, Chakwera, President Chakwera of the Republic of Malawi. Ndachita nawo interact, andiso sija zomakuuza kuti list kuti ndi pa list pazaza, mulikirire miyezi 3. Iyayi, ukabuka appointment kuchokera kwa ADC, amakuuza kuti, "Akalindo, can you come tomorrow at 2 o'clock?" Kusonyeza kuti president ndi otani, ndi ofikirika. Koma nkutheka kunena kuti monga mmene ndanena pano, atsimwidwa ndi zimene apeza mboma. Mvaje mboma mulibemo kanthu, ndalama zonse ambiri ndalama yongoti ingofika from hand to mouth, hand to mouth. Imene ni ndalama imafunika ifike, ione kuti kodi health sector, education, agriculture tipanga bwanji. Anditu mmera umene anthu akolola chaka chino, it's just by the grace of God. Nanga siwo ajaso amapemphera. Koma mmalawi muno zinthu sizilimo bwino, ndiye pakufunika papezedwe mechanism yonena kuti, one, corruption ayiyang'ane kwambiri, chifukwa anthu ena within this period alemera kwambiri modabwisa. Mukwadziwa ino? Iya, sindikuwadziwa, koma according to mmene akunenera anthu. Mugwirizana ndi zomwe akunena? Ino ngasiya Malawi to amaona kwambiri. Ndi anthu ena mu nthawi ya Tonse alemeramo. Aba. Abamwe aba tukopsa tu anthu. Koma amabatu ndiye kuti ndi amene ali mbomatu. Mwati? Ndi amaba nanga akuba ndi anthu a opposition? Iya, akuba ndi amene ali mboma. Nanga siya jaso ati libya amabatu ali mbomatu. Mokuti anzanu akutonse akuba? Akuba, alemera. Akufunika kuti achakwera ndi achilima facha do you know kuti Chilima uja is a no nonsense man. Oh. Iyi ulu Chakwera uja. Ndi anthu akuba bwanjiwo? Okay, nkhani ndiyonena kuti adakapangabe mabatani awo. Ndiye mabatani amanga avala chinthu cha mtundu wachini mabatani? Iya, sono iyi funso limenelo ndiye kuti angakhale Mumazafika pena ngati kuti mufuna mukambe bwinobwino, kenaka mumazaopanso. No. Nanga No, mukunena no, kuti no. khanga ngati akumanga mabatani, avala chovala chini mabatani What I'm saying 2000. is akuchita study. Kumalawi kunoko even maloya athu ndiomvetsa chisoni, chifukwa amayiona kuti nkhani iyi ndiyoteteza Mmalawi, koma iwo amakayimirira mu khoti ndikumuyimirira munthu ujayo ndikumuwinisa. You can't do that in Nigeria, you can't do that in South Africa. Mwachisanzo, posita baboma linalamula kunena kuti ma refugees was according to law, according to international law, ma refugees amayenera azikakhala somewhere. Lero li aboma anangochita ignite that debate. What happened? Maloya atu amalawi momwe anapita ku High Court ndikukatenga chani? Order, stop order. Malamulo amalola kuti munthu pamene ukumva kuti lamulo But pali zinthu zina as citizens of this country tikuyenera to protect our country. This is a sovereign country, we need to protect it. So maloya athuso ndiomvetsa chisoni because iwo they just look at the money side of it, sakutha kuona the other side. Chabwino, nthawi yathu ikupita kumapeto. Akalindo, ndikupaseni mpata muyankhule mawu anakukhosi. Mwayankhula zambiri, nkutheka alipo mawu ena amene mukukhulupirira kuti awa sitingachoke pano sanayankhule. Muli ndi mphindi imodzi kapena ziwiri, yankhulani mawu Ndikungofuna amenewo. ndibwereze kunena kuti mu UTM aliyense ndi ololedwa kugwira ntchito za ndale, koma tikuyenera kuti tizisatira order. Mu UTM aliyense ndi ofunikira, koma tikuyenera kuti tizilemekezana. Ngati ine mene zilili pano, sindingangotenga foni yanga kumuyimbira president kapena kupangisa msonkhano a president osaziwa, sizingatheke. A SG osaziwa, sizingatheke. So pakufunikira kuti pamene pali policy imene iyi, deliberate policy imene iyi, tisachuluke nzeru. Ndikupempheni inu amene ndakutchulani mayina kunena kuti Banyamulenge must die now, because if it is not dying, ndekuti sizikhala bwino. Komanso sitikuopsezana, tikungowuzana chilungamo. Fachene sinimawo patu ya ine ndimangonena chilungamo. Facheneyo ndakumana ndi mikwingwirima, ndaphula njwera za moto kuchokera ndili kumulanje kuku, ndamenyedwa ati ineyo. Koma namba ndakuwuzani kuti ndamenyedwa, namba ndakuwuzani kuti pakapa pano ndikuvutika, nakuwuzaponi, sinakuwuzeponi. Sono anthu asachenjerere kunja kokuchaicha, pali anthu amene achita sacrifice kuti UTM imene ikhale pamene palipo, amene achita sacrifice kuti Tonse Alliance itenge boma ili. Ndi few individuals asasokoneze zimenezo. Mawu anga ndi amenewo. A Bon Kalindo, amene ndi mkulu wa achinyamata ku chipani cha UTM. Ndathokoza, Kalindo. Inenso ndikuthokozeni kwambiri, Wanda Msisha komanso Times yonse. Kutifikisa ku mtsiriziro kwa programu yathu ya Times Exclusive ya lero, ndithokoze ma sponsors athu komanso anzanga amene amajambula programu imeneyi, David Maseya komanso Obert Mkangama. Ndikutipitirani kuonera ma programu otsatira pompano pa Times Television, TTV, Times 360 Malawi Facebook page komanso kumvera Times Radio. Goodbye.